commencer par ordre, sans toutefois choisir de poèmes ou de pages. Donc le premier poème que je veux reciter, il s'appelle La Terre, il s'intitule La Terre ou l'exil. La Terre ou l'exil. Encore une année, encore une saison. Un pied chez moi, un autre ailleurs. Un pied chez moi, un autre suspendu dans l'air. Tels des oiseaux migrateurs, nous sillonnons les cieux, à la quête d'une chimère patrie. De boulevard en boulevard, dans nos cœurs meurtris, des images et des silhouettes qui se brassent, des ruines vacillantes, des oliviers qui pleurent et des narcisses qui murmurent. Sur nos cœurs charcutés, un orgueil acharné. Nous résistons à nos rêves. Nous résistons à nos rêves, puis nos cœurs se baignent d'illusions. Ici, là-bas ou ailleurs, encore une année, encore une saison. Sur les places mythiques de Paris, sur les immenses boulevards reculants, rien ne change le chagrin, rien ne nous offre le sourire. Dans le bus ou dans le train, on ne parle que du travail, on ne parle que du front. Fermons les yeux et rêvons plus loin. Et comment oublier les crêtes insolentes, quand l'aurore étale sa lumière sur les champs des paysans, quand la terre fume ses odeurs, j'inspire et je respire des fleurs millénaires et les créatures colorées, des fleurs millénaires et les créatures colorées, que les sentiers sont heureux, de ces créatures féminines résistantes à la déchirure, ces créatures inaptes à la soumission, robustes, rigides telles des peaux d'ours, d'un cœur qui bouillonne comme un soleil. C'est là notre berceau enchaîné, c'est là notre départ, près des fontaines en ruine, près des monts escarpés, nos épitaphes dessinées. Bien encore une année, encore une saison, pour vomir nos crânes, sans jamais changer nos pensées. Ce qui nous lie au plus bas, quand nous mutilons nos corps pour les autres, nous trahirons la terre arrachée. Telle est notre douleur profonde. Telle est notre douleur profonde. Le feu de notre tréfonds nous brûle. À jamais nous brûlerons par défaut d'indifférence. Nous sommes toujours là. Nous sommes toujours là, encore une année, encore une saison. C'est un petit poème de nostalgie qui parle de l'exil et les offres de l'exil. Voilà, j'espère qu'il vous a plu. Qui parle aussi des prolétaires, de la vie des ouvriers à Paris. Le deuxième poème s'intitule La montagne. Donc on est toujours dans le répertoire de nostalgie.
montagne, un pôle de mémoire. Un pôle de mémoire, un petit refrain du vent, un magique souffle mystique. Elle entonne un hymne blanchâtre de son orchestre perché sur les crêtes. Une Égérie éternelle qui détend nos cœurs. Une âme d'entre les nôtres, couchée parmi le silence des pierres. Plus haut nos yeux s'éblouissent de bleu aigumarine, où le soleil voguait alors pur, au-dessus des plaines verdoyantes, des forêts, ravins et âpres sentiers, des champs cultivés, bordés de figuiers et d'oliviers. Au spectre de la nuit, des étoiles lanciolées, resplendissaient les villages perchés, un diadème de feuilles de rubis. C'est la magie d'enfance, c'est la symphonie, c'est la source, la montagne. Ils ont trouvé la parade pour noyer les braves et la bravoure. Ils ont trouvé la faille pour semer la peur. Ils ont rasé l'espoir. Ils ont rasé l'espoir au bénéfice du désespoir et de l'agonie. S'il y a bien un endroit où je vis dormir, s'il y a bien un endroit où je vis dormir, c'est dans le champ des narcisses, aux oueds de lauriers roses et des prairies fleuries. S'il y a bien un endroit où je vis mourir, c'est dans le champ du lépin bleu qui jalouse le ciel. Au cimetière, au vieux chêne, où scintillent les lucioles de la nuit. Au cimetière, au vieux chêne, où scintillent les lucioles de la nuit, d'une lumière naturelle qui éclaire nos sentiers. Sur ces champs, mes peines s'envolent. Ce serait l'idéal, ce serait le rêve. Sur ces champs de tendresse, là où mes yeux se sont ouverts, dans ces jardins de l'allégresse, dans ces prés verts aux couleurs de l'arc-en-ciel, terre au soleil généreux.
Quoi de mieux que ces champs d'étoiles, au collier jaunâtre des jonquilles, terre où même les araignées sont heureuses, terre où nos aïeux ont eu leur gloire, loin des chemins de la ville, loin de son vacarme monotone, près des champs verdoyants, je m'endors et je sens le vent lever, emportant aux fleurs leur pollen, un autre vent qui vient des plaines, au parfum des lilas, au parfum des printemps d'autrefois. Je vais vous lire un autre poème que j'ai intitulé La raison. La raison. Il n'y a pas de raison. Autant de fois que la raison nous a quittés, autant de fois que la pluie nous décline, elle nous oblige à fuir. Autant de fois que la raison nous a quittés, autant de fois que la pluie nous oblige à fuir, autant de fois que le vent nous disperse, autant de fois que la lumière se cache, elle nous oblige à briller. Peuple des dilemmes, aux secrets influents, nous recherchons la lumière, ayant sombré dans le néant. Ce n'est pas la richesse qui nourrit. Ce n'est pas la richesse qui nourrit, c'est la faim qui tue. C'est la faim qui tue. Ce n'est pas l'outil qui détruit. Nos cerveaux, c'est nos cerveaux qui nous étouffent. Dans le remous de nos origines, un peuple guerrier. Au devant de nos horizons, des chiens ivres et affamés. Dans le remous de nos origines, un peuple guerrier. Au devant de nos horizons, des chiens ivres et affamés. Nous n'avons rien à faire avec ces chiens bâtards qui implorent notre naufrage. Ils ne sont d'aucun feu utile. Elles se trouveront sur notre terre natale, des abattoirs flamboyants. Nous serons leurs fantômes accompagnateurs. Arrêtons de pleurer. Nous ferons barrage à nos larmes. Nous ferons barrage à nos larmes. Du sourire et du combat, nous retrouverons la quiétude. Le feu sera notre secret. Le feu sera notre secret, le soleil sera notre source. Un secret pour nos sacrifices, lorsque le jour se lève. Lorsque le jour se lève. Les paysans seront heureux. Au matin, la lueur sera rougeâtre. Les mains seront tendues. Le feu sera toujours entretenu. La vallée sera tranquille.
perverse, de glace et de rocaille dans ses nombrils déments. Du fond de cet abîme monte une onde ténébreuse. Je prends ta main qui frissonne vers ce gouffre puissant. L'embrasse et la protège contre la nuit menteuse, d'où émergent des côtes comme des crocs malfaisants. Je t'enlace un corps, et nos corps ne font qu'un, comme une encre prodigieuse. Mon Dieu, quels sont ces cris! Une lumière éclatante rampe vers nous au lointain, quand doucement, une grande vague froide nous engloutit. Ça, c'est... Vous avez deviné ce qui s'est passé, ça, voilà. C'est chaud. C'est chaud, c'est chaud. On va redonner la parole à Hazar et à Hazara. Un autre qui est donc d'un petit recueil, il y en a plusieurs, que j'ai intitulé « Quand tu commences », qui est un peu différent. Quand tu commences à voir les nuages différemment, comme des ombres sublimes qui caressent ta pensée et t'apaisent infiniment, semblant stopper le temps. Quand tu vois la surface de l'eau se mettre à frissonner comme une peau qui pourrait bien être la tienne, tu n'es pas loin de la voir. Quand tu vois un oiseau te souriant lors de son envol, et que tu ne sais plus s'il vole vers les cieux ou à l'intérieur de toi, quand tu commences à confondre la brise naissante et ton inspiration, se mêlant doucement dans tes organes profonds, tu n'es pas loin de la voir. Quand tu ne vis plus les séparations comme une souffrance, mais comme des entités en perpétuelle renaissance, quand tout meurt en toi, mais que pourtant tu es vivant, quand l'effroi te quitte parce que tu es partout à la fois, tu n'es pas loin de la voir. Quand tes yeux se détournent de l'horizon pour regarder en toi, sans qu'il n'y ait plus aucune distinction entre les deux, quand le temps n'est plus car plus rien n'est divisé, quand tu te mets soudainement à avoir de la compassion pour les étoiles, en réalisant « c'est nous tout cela », tu n'es plus loin de la voir, tu es tout près de toi. Sarah, tu veux dire un de tes poèmes? Ouais, pas de souci. Oh, avec grand plaisir, ça, franchement, ça bien m'a... fait voyager. Oh. Qui suis-je? Excusez-moi parce que j'avais un peu les larmes aux yeux, mais du coup je vois un peu flou. Pardon. Pourtant, Monique a diminué la lumière. Ouais. Ah. Qui suis-je? Dis-moi qui suis-je. Tu le sauras quand toute question aura cessé. Tu le sauras quand tu auras réalisé qu'il n'en est rien de ce jeu, dissocié du jeu de l'autre, du jeu de la vie. Quand toute quête aura cessé, tu sauras que tu es le miel et sa cire, la ruche et l'abeille. Tu sauras alors que la métamorphose du papillon est ta propre métamorphose, que la beauté et la lumière du ciel sont en toi, que l'amour est ton éternelle demeure. Quand tu auras décliné toute invitation, tu pourras alors monter sur le toit du monde, nu de tout, pour écouter le tambour de la vie, sans trône ni savoir, sans quête ni enquête. Tu te nourriras alors de ton étincelle et du silence du ciel que tu portes depuis toujours et qui t'a enfanté à ce monde. Tu seras merveilleusement fou, certes, mais de joie, celle de ton trésor retrouvé, ta vérité. Alors, le deuxième poème, je suis. Je ne suis ni ceci ni cela, je suis l'espace depuis lequel tout est perçu, aimé et accueilli. Je suis le discernement depuis lequel tu perçois. Oui, je suis la joie éternelle, même celle qui jaillit de la tristesse la plus profonde. Je suis le ciel de ta vie, je suis le silence de ta prose. Oui, je suis le tué et celui qui tue, au plus profond de l'âme du monde. Je suis la mémoire du temps qui se reflète sur les temples. Oui, je suis chaque animal, chaque fleur et chaque arbre dans la vie qui nous unit. Je suis le miroir des enjeux du ciel. Je suis le miroir des enjeux du réel de ta destinée. Oui, je suis l'étoile
je suis la lune, je suis chaque être dont l'essence et la conscience qui nous réunit. Je suis le chant de cette histoire qui se propose. En chaque chose je demeure, en chaque chose je suis conscience. Ça, après on commence avec la musique. D'accord, je t'en prie. Voilà, comme ça. Donc il y a un autre petit poème aussi que je vais vous lire. Comme ils sont tout petits, donc on peut se permettre de temps en temps. C'était pas du tout préparé en fait. Et c'est des nouveaux poèmes, j'aimerais bien voir qu'est-ce que ça donne. Je l'ai intitulé « Et moi ». Et moi. Moi et les moi. Et moi recroquevillé, saisi d'une foudre haine, et pourtant je refuse de haïr. Et moi, recroquevillé, saisi d'une foudre haine, et pourtant je refuse de haïr. Préférant m'en aller, murmurant ma ravageuse hypocondrie. Fuyons la salive visqueuse des crapauds. Préférant m'en aller, murmurant ma ravageuse hypocondrie. Fuyons la salive visqueuse des crapauds. Je m'en vais, cœur lacéré, pour mes bleus papillons. Je suis venu en vert, rameau d'olivier. Je suis venu en vert, rameau d'olivier. Je m'en vais, déshydraté en rameau de palmier. Votre haine m'a rabougri. Je m'en vais de pâle allure, tel un vieil os desséché. Je suis venu en rire franc d'enfant et de cœur léger. Votre haine m'a sacrifié. Je m'en vais de mots lourds, sans regret, cadavre d'une enclume rouillée. Le chagrin de mon âme, j'ai arrêté le temps de mes peines, là où mon destin moisit sous ta passion. Reprends tes portraits charmants, je reprends la sérénité de mon âme. Loin des querelles, loin des armes, chacun porte sa vie, chacun essuiera ses larmes. Mieux vaut ainsi l'amour sans serment. Adieu les sourires noyés dans tes flammes, adieu séduisante beauté. Je ne sais pas si vous préfériez plutôt les poèmes nostalgie ou plutôt... Donc, l'églantine virginale. Au chant des eaux qui murmurent dans les ruisseaux, au chant des flots argentés glissant sur les ardoises et les cailloux, au sifflement des vents dans les arbustes et les monts, à l'automne qui danse, aux feuilles mortes qui survolent les airs tumultueux, au sol sec des prairies assoiffées, aux bosquets desséchés, un diamant épanoui aux mille spectres lumineux. Je revois dérouler mes souvenirs sous ma plume embaumée, où le nuage et les monts s'entrelacent. Les vagues de l'espoir relancent l'écume et jettent les tourments au-delà des rivages. La terre se réanime aux rayons du soleil. Au bord de la rivière évanouie, nous nous endormons sous les pelouses verdoyantes, tels ces tapis de pierres précieuses, où l'on se racontait des fables chevaleresques. C'est l'étincelle d'une fleur qui éclipse un jardin.
C'est l'étincelle d'une fleur qui éclipse un jardin, embaumé de nectar et de miel. C'est l'âme de la vie qui demeure inerte, sous le charme du voyant. C'est un fouton de lumière à l'aube naissant. C'est la clarté de l'aurore. Distante, fulgurante, transparente à l'air du vent et du temps. C'est le soupir d'une femme. C'est un souffle divin. Un trésor au fond de mon âme. Un parfum de jasmin. Célébrant l'amour. Jolie, coquette et folle. Blanche, douce et belle. L'églantine s'y nourrit d'un long baiser sur mes lèvres de feu. Mystérieuse et pleine de grâce. Alors nocturne, elle prend son envolée. Comme l'eau d'une rivière sur les flancs d'un poisson. Merveilleuses ou cruelles, ces images nourrissent nos consciences et polissent patiemment nos âmes, comme pour faire du charbon un diamant. Le jour où la lumière peut traverser cette pierre profonde, le mur d'images s'efface, car en réalité, nous sommes assis au milieu du néant. Ouais, bah oui. Je vous laisse deviner. Comme le général arabe qui a C'est un général arabe qui a conquis conquis le l'Afrique du Maghreb Nord. au 9e siècle, jusqu'à 920. C'est lui qui a envoyé tout le Maghreb, donc qui a colonisé Voilà. en partant de la Syrie, de l'Irak, et qui est remonté donc jusqu'à Sous les conquêtes Cordoue. islamiques. Là. Voilà. Cordoue, Grenade, ce qui a donné lieu à l'âge d'or de l'Empire arabe, enfin de la civilisation arabe, Ouais. donc 920-1100, C'est ça. avec les pythagoriciens, les astronomes, qui ont d'ailleurs remis au goût du jour étudié les textes grecs antiques. Alors que c'était interdit, puisqu'en Occident, on était en plein Moyen-Âge. C'est Général Ogba, Kobar, oui, effectivement, qui a été d'ailleurs qui a d'ailleurs décrit la mer du printemps de tué par un roi berbère qui s'appelait Koussaïla à Biskra. Voilà. Biskra qui est au sud de l'Algérie, qui est d'aujourd'hui connu par ses bonnes dates. À Tolga, plus exactement. Le serpent. Au-dessus du désert, une lune violette. Elle brille sur le calme cimetière et les caravans hantés. Une peur stupéfiante sous le silence de la nuit. Au cœur du désert, un serpent surgit, voguant de son ventre ondulant, suivant le cours des troubles buts ensablés, chargé de sourires chauds et de colère, chargé de violence et de feu mortel. À l'air austère, un éphémère autochtone pétri de méfiance. Un cavalier de la résistance poussé dans le doute, anéanté d'une lancée d'une larve mortelle. Sacrifié par le vent et le feu, un nouvel étendard est déployé. Le vent souffle de ses ailes. Il couvre le drame, effaçant toute trace, comme si de rien n'était. Un petit poème aussi à lire qui m'a beaucoup ému parce qu'en fait c'est un poème réel. C'est un enseignant de chez nous qui
s'est exilé suite à des problèmes familiaux. Il est venu ici en France en fait. Il était enseignant dans son pays. Il avait une très belle situation. En arrivant ici en France, effectivement, comme il n'a pas pu s'intégrer dans la vie active, qu'il n'a pas pu intégrer l'école ici en France, c'est dû peut-être à une non-reconnaissance de son diplôme. Il a essayé de travailler, de s'en sortir, mais comme il n'a pas pu, il est devenu SDF. Donc en fait, nos retrouvailles, on s'est retrouvés sur un pont, quelque part à Paris. On s'est reconnus. Sur le pont d'Alexandre III, à côté du Grand Paris, dans l'un des plus beaux quartiers de Paris, dans un coin isolé, un vieil itinérant allongé par terre, dans son monde miteux, dividant et filant, enrobé d'un vieux paillis, l'odeur des bouteilles, l'odeur du vin, pour seule compagnie. Sur le pont d'Alexandre III, dans l'un des plus beaux quartiers de Paris, faut mêler aux élixirs de parfum des bourgeois du quartier, du fond de son vieux manteau, une belle musique résonnait. Je m'approchai à grands pas. Il m'avait bien séduit. Il me lança son beau sourire et un salut en beau langage. Curieux, je m'avançai. Il me parlait et j'écoutais. Fils de montagne, peux-tu m'aider à boire ou à manger? Dans mes poches quelques pièces, je les lui tendais. Il me fixa de ses beaux yeux et me dit: je t'ai reconnu, on a le même franc-parler. Tu es l'enfant de telle tribu? Et moi j'en suis aussi. J'ai vécu et j'ai vécu. De fil en aiguille, on s'est retrouvés. Il m'a raconté et j'ai écouté. Croyez-moi, j'en ai pleuré. 35 ans de solitude, loin de ses proches, loin de son pays. Il a fui les peines du pays et ses soucis. Par jalousie, on l'a ensorcelé. Au-delà des mers, la malédiction l'a suivi. Je vous le promets. Cet homme, un jour, on nous a dit qu'on l'a retrouvé mort quelque part dans une coignure à côté du pont, toujours. Non, on l'a ramené au bled, on l'a envoyé. Merci Hadar. Merci. Merci à vous d'être venus. Vous avez passé un bon moment. Ça nous a fait très plaisir de partager ce...